Ia, lea ua oo mai i i, o la e faaauau pea le tatou family service. O la foi e i ai lau vaega la e puea, ia ae lea ua oo mai tua i i le au kuka latou ia. Masalo ia tasi la vaega e te fia silasila mai ai tatou aiga i atunuu i fafo. Ia aemaise lava i latou ia o gasea tatou taumafa. Ia o le au kuka ia, o lo o lea ua tele tatou taumafa ia ua sauni atu, ia aua foi le pe a maea mai le pe a maea mai le family service. O le taimi nei, ia, lea o le a avatu se avanoa lea i le au kuka, ia po o le a foi le latou sauniuniga, po o a ni taumafa ua i le latou menu. Ia ua lalelei mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua, ua foi le toe aso o taga. Ia ma taimi nei, ia ou te iloga e le o toe mamao se taimi ia oo atu lea o Taga i lona fanua. Ia ona faapea ai foi lea ona tala le fileli ma tugama le fua. Ia se taimi foi amuli, ia faapea foi matou faamavae ma nai uso nei o matou faatasi. Avea foi lenei faamoemoe ma mea e matou te mafuta ai ma nai uso ia, aua e moni lava, ia, ua avea faalavelave ua tatou mafuta ai. Ia, pau foi ia o le taimi, a uma foi ia, ia ona alu lava lea o le tagata, faapea foi fetau i talimateki, e faapena le tatou soifuaga. Ioe, tatou e tofu lava le tagata ma le mea e nofo ai. Ia, a uma foi, ia ona alu lava lea o le tagata i lona ia pausisi. Ia ma o lenei taimi, ia o lea e talia lupe o maua aua le toe taimi o le toeaina. Ia ona tulei atu foi lea o le taumafataga aua se faamalositino o paia o le aiga ua potopoto. Ia ou te lagona o lea ua o se tama foi sa faigaluega ma tautua o le Malo o Samoa, sa avea o ia ma Komiti, Afioga ia Laauli, Laauli le Malietoa, ia Lulutailea, ia tuaa o Laauli. Ia le afioga ia Polokaivaga, paia lava lea i Samoa ma le aiga sa Malietoa ma le mamalu o le Faletolu. Ia, tapuaiga foi e suafa mai Salelavalu le sa sua. Ia matua foi se itumalo Sua ma Malietoa. Ia o lea foi e i ai le suafa o le tama nei. Loga foi se tautua le toeaina i totonu o le matou aiga. E le se tamai tagata, e taunuu mai tao o talaititi, faa 20 o tausaga. Ia ona o lou tuafafine e mafuta ma le tama nei. Ia lea lea ou te ia te au uma le history atoa o le olaga o Taga ma le mafutaga ma lou tuafafine. A la o le taimi nei, ia, alofa le Atua ia taofimala le faigamalaga a le uso. O a foi ni aleu ma ni faaletonu, ia faapea i le aiga, faagoto ifo i le moana. Ia ua talitonu lava e leai lava se isi e tonu ma sao i lenei olaga. E faapena le tatou soifuaga. A o aso la faapenei o le toe taimi o le tagata, o i ina o le molimoli o le agaga alofa o le uso ua fai i lagi folauga. Ia ma o la o le taimi nei, ia, sa tele lava timuga, ia sa taumafai e taumafai le taumafataga lea ia faapea ona tofutofusia ma lele le gogo ma siagaia. Ia tofutofusia i le taumafataga. Ia aua ne i faaletonu le aso o Taga, ia taape ma le fiafia. E lelei le tuumalie, ae leaga le le malie. A la e i ai le talitonuga, ia, ia logo toe pau la o le pese, ia ona avatu loa lea o Taga i lona nofoaga tumau. Ia o le a aumai foi ni tagata malolo se sii toeaiina o toeaiina e fai se tino lelei. Toeaiina sa siisii, ia sa fusu foi maea. Ia pau foi le gataifale. O le matautia e tuitui ivi o luga o pulu o le matou aiga. E eloeloa avane foi se i tulou le gutu ia tama foi a le gataifale. So o se ituaiga mea e pau foi i le faiva lea o le vao. E matua lelei foi a le toeaina. E le o tautua le toeaina, tautua le nuu, aemaise foi le matou faatuatuaga faaale. Ia sa matou talia foi le aoaoga i na vaitau, aso mativa. Tutu atu lau aoga e fai mai lou tama, ua liliu ua talia e lou tama le aoaoga a Pahauma. Ia lea la ua ifo ai nei le tautua tao i le aoaoga a Pahaula, faatuatua faaale. Ia lea foi ua omai faafuafua, e molimoli le agaga o Tao, ia, nei faasili se faamatalaga. Ia, ae alofagia e le Atua le tama ia Tao aua lana faiga malaga, taufumala faiga malaga laina ia Tao. Lea ua usuia nei fofoga o le Faletolu. Ia, o nai uso ia, ia, o Kali ma Faiavailili, o Manu Samoa. Ia, matou uma nei matai uma. O au o le isi Manu Samoa. Ia, o Manu Samoa la e alaala mai le isi itu, ia, aemaise foi Tao. Ia, o vaega ia o se toe fanua lea ua taunuu mai lona sa. O matou uma e matai. Ia, ua taoto lava matai ma ma le manatu i le alofa faavalea ia Taoaga o le o lea ua afe malaga a Tao i le nuu e galo ai nei. Ia, ma o lau taimi nei, ia, o se agaga gavage ma se leo e faaopoopo atu ai ma le alofa i le uso ia Tao i lana faigamalaga. Alofagia e le Atua faigamalaga a le uso. Se taimi foi tua ma le sua ma tatala tili e le tautai le Atua i ala uma. Malagi aua le uso. O tofa o maua le sootaga. O tomatia pe. Ia, o le agaga lena, ia, alofa mai le Atua toe taimi o toe o lenei aso. Ia, o le isi lea o i, ia, o lo o i ai foi tatou taumafa i i isi vaega lea, ese mai taumafa o lo o i o. Ia, ona fai lava se toatele, toatele o i latou o lo o faatasi mai. Ia, ua lava ai foi le tele foi le tapenaga foi a le tatou aiga, ia, aua foi le fofoga taumafa o i latou. Ia, o totonu lea o le fale, ia, lea e i ai le isi foi lea o le, lea e i ai uma tatou special ia. Ia, o le tele o tatou taumafa o special. Tau leai ni potu foi le faipotu. Tele lava special, ia, o le taumafa lava ia lelei fofoga taumafa foi e latou. Aemaise lava le Ekalesia Fatuaga Pahai, faapea foi tatou aiga na lua, aemaise foi le aiga i o mai Savaii, aiga o si tatou tama i Salelavalu, faapena foi Sasina. Na le toatele latou na o lo o faatasi mai. Ia, o lena, nisi na, o lo o i ai lava le kofe latou ia o lo o alu lava i le taimi nei. Ia, ae pei ona ma le taeao, o le breakfast i le taeao, le malu taeao. O lo o i ai lava le kofe latou ia lena o lo o, ia, o ai o manaomia le kofe, ia, o lea o i ai lava le kofe. Ia, o le tatou menu na lea ua sue, oi, lea la se i lafi. O le a le, le a le faafiafiaga na i ai i le koga o le menu ma? O a mea ai? Ia, o le ova atu o le e valu ia menu, o le ula, O le ula, o le cream, o le i'a, o le i'a, o le o le chili, chili turkey, chicken turkey, fasipuaa, Puaa, so. Sosisi, stir fry, ia ma le green salad. Ia, na ua e silasila mai tatou aiga i fafo e faapea a se vaega la i fafo pe e e ka fia i ai ai o a. Se e ese foi la ia ia le special. O le special ia ma le ipu faipotu. Ese faipotu. Ia, o le ipu faipotu la e ese foi le kuka la e alu ai. E alu ai. O le special a ia ola se manaia A alu special. la le a faapea alu le special. E alu le special ma le ipu faipotu. E ave le tagata a Ese ese uma ia ese. le ia menu. Malo a ia ia le tulaga lea o taumafa a e tatou e ko a isi mea o le maliu ae a leaga tau. Ia, o le taimi nei, ia, se po se luaka. Se luaka. Se luaka manaia, ia, tasi, lua, tolu. Tasi, lua, tolu. Ia, na, ia, na, te sila o tatou lipoti mai i, ia, i foi le aukuka, ia, ma le tele o taumafa na ua o i ai. Ia, mo lenei taimi. Ia, ia. Popo oe le sa molimau. Oi. Mai molimau. Oi. Ai mea alofa a le kamupani. Ah. Ia, malo lava. Ia. Ia, ko fera i skou. Sau, sau, sau. Ai la molimau la. Yeah, hi everyone. Talofa lava. Yeah, o au 1,000 molimau o le vaega le faifaaga faapisinisi ma le afioga ia Tower. Ia, e toe pue la lau vaaga ni o toe lafo ai koa mea la o sau sau fai ia le molimau o le matou vaega pisinisi o le Salt and Sons Limited i Aukilani, New Zealand. Ia, manuia le faamoemoe, manuia lava le aso fiafia o tama ia Tower. Love you all. Koe malaga ane? Ia, ou te malaga atu nanei, o nanei le le 245 le lou vaa, le vave ao. O le a le le pisinisi lea o a mea O lea? le Salt and Sons, oi, o le Salt and Sons, o lo o galue faatasi, o le e i le pisinisi lea e fai nei o le Island Scrap Metals. Ia. O le vaega lea, o le au, le aumai ai ia au kopa, o uaea, Ia, ia. tupe vave. A le toaga e faaputu le uaea, e mai a uaea o a oe uaea. Aua ke aumai ni uaea nga oi fai le mai isi a, e kanga oe aumai a oe uaea. Ae sau loa le aumai i le Island Scrap Metal. Fua, Fea i ai, avatu fea i ai. lau, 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 Fea i ai le island e fia o iloa i, tagata. o i le, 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 o, a foi pe no silafia o fai atu o le tama ia Tao, o le CEO lea o le Island E lau Scrap mea Metal i. nei. Ia, e, o le ala i ai i mea o le pisinisi i tua atu. A, Oh. ona lea ua tapena uma i tua o containers ma mea na. A, o le ala ua muamua le isi container le aso lena Aso Faraile. A, ia e aso na iloa aso ia lana container mulimuli ana pe sa molimauina i le molimau lena fai atu. Ia o lana container mulimuli aga. Ia a la e le i maea ona fai isi container ma isi mea na le pisinisi. Ai a faapea e ke mana'o mai ia Ia. tupe vave. A, mai lau lau kopa, Ia. mai le lau uaea fuiaga. Mai lava aua o mea ia lava i le fale o mea ua le aoga e mafai lava saesae ese ia faatulou. Ia ae mai le uaea, e le fua le taatia mai i. Oi. Ia o le mea lena lea e faaaoga e fua ai ia le ia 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 tatou kopa ia ma tatou uaea. Ia a manaia lava le tau. Ma e tau lea faatoa iloa atu foi aua e tele lava ona faaaoga i isi vaega lea e vailoa. A lea la ua iloa atu. I ua e pei o le toatele e le iloa ia pisinisi lea a ia ae faafetai le Atua i le avanoa a ia faailoa atu foi le pisinisi sa tautua ma galue ai si toeaina a aemaise lona taumafai e atinae ia le fanau a ia ia galulue malosi ma taumafai lea a le pisinisi auala mai foi le seleni. A mea o maa taavale? Maa taavale. Ia, o le maa taavale, o le, o le kopa mai le maa feaga le ke iloa o feaga le aua se aua le aumai le maa faiga lea o le 1980 ua feaga le ua elea a ua le toe aumai le maa manaia feaga le ua iloa ua uma ua le le toe aoga. Ia o le maa lena e fua. Ua lelei, na ia le ia ia le malaga pe a toe foi atu i Niu Sila. Ia, o le aso toe sauniga o le tama ia Taua. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Maa i se fua ai. Ai kela ma walu i le le se ma ave isi au maa. Ma Ok, tō luma ko ai, malo lava. Ia, lea foi matou toe faatasi i ma le se vaega lea moka mo le kaeao. Ah. Ia, ah, manaia ia latou toniga. Ia. Ia, ah, o ua flare ke me fai le kou siva, ua fai le kou siva. Foi ko ko fai fai o le molimau ah. Kou siva foi le fai kanga. Siva Samoa. Ia, malo lava. Ia, ke ua leai se kemi ko molimau ia fai mai lo kou kala le koinga. Kemi ngai. Ah, ia, ia se ko mafukanga ma le koinga. Ia o le suafa le suafa koinga. Ia Ieru. Ia Ieremia ah. Oh, o le O Ieru manu Samoa. Ia o koinga ia. Ala mai ki ngā ka ma mafuanga le ko ingoa ai. Ngā ngā whangau roa o ko ingoa moria ua i mea ani tika ka. Ko moli mai ke mi ngā pa mai whai ko ko moli. Ia mafuanga ka ia pea whai moa i te o kati ia o ngā woki ngā inga te. Ko mafuanga ngā le whai moa ia ko inga. Ai la e spoi o ai ko inga ah pe a vaai ia oe ah. Ia e ko sau le so kua ku mai kuila. Ia e kele kele e maua le se ma mafukanga le ma ko inga. Ia e maua kele o malanga ke o kama le le ngalo le loko me langa. Songo fanga o malu langa. Anga mo le whanau. Oi. Kei rawa. Ah, si. Molimau. Asa molimau o kou. La le Le a le kou mafutaga ma le toeaina. O kou le kiga ai le ulu toeaina. Le mea tau le agaga Samoa le aganuu. E tele se mea na faiaoga sa aoao atu i le toeaina le aganuu, le aganuu foi lele le mea o le folafola ava, aemaise foi o le tautala. Ea. Leai se mea. E. Fia kama e sing ko ia. La.